Now chini je chwng khoroknwi journalist bojakmani je patimungo tabukno court ni kaisa hearing pai phaimani chwng. Kok wngkha chwng je Jagadish Debbarma ni twidul mane wngkha oja bai, oja bai borok khorok bwrwi je chwngno lama kasui bukha. A bulaimani patimungo Pochim thana o chwng case rwkha, case rwmani pore borok thanani sahajje tai je tabuk chini press club ni president Pranab Sarkar songrokni chubachu baino motamuti police thanani borok bo romkha. O khorok bwrwi romjak kha oro tai Jagadish to romjak already, tai Joydeep Debbarma, Pintu Debbarma tai Rakesh Debbarma no romwi tini court o tubukha. Case to accept wngwi no abo sokphaio. Court o tini hearing chwng pai phaikha ta. Tabuk nainani wngkha chwng to hearing o thangwi phaikha, chwng justice mana nango, je justice chini je journalist bujakmani yagulo je chini je odhikar tai bobishoto buino bui maya twi, tai buino omo hai thwng maya twi eba obo hai kebo yapri ta barok thung, o justice chwng naio, abo bwskangni salono tai bebak kok chwng update norok sanai, tini aswkno hambai.